Sobseye beci perecanir hóbor óilde, manúic ókkole fanit dhufer, haindár tole goler, kessú ziyólot foñser. Manúic ókkolor brenottú e ziníccán giyói de, Arkanor zobinor mazé ei 9 bosóre zedún manúic emne haindár tole moijjé, zedún manúic nizeré nize báiyere báiye, Ruáinggare Ruáinggaye zoñrái diyé, edún manúic endila hoziya fozzar di 100 bosór añár mone kessú no óiyo. Zalem terrorist Mok ókkole maijjé de, kintu báiyore báiye meçir tole, fanir tole, buçot dhufi, buçottú zadde endila dhufi endila ham no óiyo. Kintu híinor bidiyóttun baró beci boro ekkán afsusor hotá óilde, zalem terrorist ókkole añárar eddúr boyosor mazé dekílam de Arkanor zobinot manúic ókkol bidec zat accíl de, aái no fare, ei hísabe buzá zadde zulum ya gorédde noó. Bout manúic ókkole óde omuk omukor harone, ARSAr harone, añárattú dec sára foijjé de. Kintu Saudi Arob, Malaysia, Dubai, Australia, bibinno zagar mazé nationality card loiyé de manúic ókkolore yián hoitó saidde, honó zagat, honó elakat Mondu Bosidor Asidongor mazé decóttu neillé de manúic ún wafes zai faijjíla né? Toi dec zodi cánti óito bóli zai fara no foitto né, asá zaba gorí fara no foitto né, oinno oinno decór nan, Bangladecór nan, oinno oinno decór mazé bidec gile aiyóre gór bari goré. Manúic ókkolor matát ei ziníccán nai de, añáráre eto bosór zulum gorér, muke hoó de yián ontorot mazé nai, muke ete hoyekzone hoó de, kintu ki yiánor bodola loibállai, yiánor foticód loibállai zalem terrorist Mok ókkolor loi mukabela gorédde. Azi ekkán ekkán hala terfal loi loiyóre faáror mazé har hottú lor hottún. Eçé faní uçíle bidiyó tuli farir, egana gucciye, NGO ye, fólanaye, dosónaye, kiyé terfal der, kiyé fólana der, kiyé soil der, kiyé dhail der, kiyé sura der, kiyé miçá der, kiyé faní der. Arkanor zobinor faáror bútore zará zalem terrorist Mok ókkolor loi mukabela gorér, olfo solfo Allar gulam ókkol. Manúic ókkolor bidiyó hobat tuille hái no faredde, loi no faredde. Manúic ókkolore e foijjonto mani loi no faredde no né? Iín ókkam no goille mokkam gorá fore, ók zagat no morile mok zagat mora fore. Etolla Ruáingga koum iín aziya murubbi ólor harone gura gura baiccá ókkolor uore doca ókkol aiyér de. Decór bola bole firi no basé. Decót zodi bola mosibot aiyér de óite gele eçé agottú bor fissaf ziba asé íbar uore aiyé, bala maincór uore aiyé. Iyá yó e gozob iín gura gara baiccá ókkolor uore, madrasa ókkolor uore, mosóit ókkolor uore aiccé de. Nokai tó, ehón Ruáingga kemfor mazé mosólli uoror katar no fura. Kintu mosóitor thails di di bañdedde, thails di di, dhañço dhañço thoin di di bañdedde. Bormát uddán gorí no fare. Ekkán mosóit báñga no foille uddá hana gorí di, faní dhali di, bidiyó gorí di, mosóit yíanoré bosórot duibar ekbar bañder. Yían loiyóre 30 bosór zaibou, endila mosóitoré 9 bosóror bútore ancto nobar bañdé ekkán mosóitoré. Te mosóit bañdí furan ziníc besi félar, moloi sáf ól, mastor sáf ól, mazi sáf ól, ei sáf ól, o sáf ól. Mosóit bañdé hór itaráre ze zará mosóit der uno ar gañdá. Telir bolotonnan. Telir bolotonnan. CICr hagos ekkán neelai mosóitoré tin sair bar fañs bar bañdíl. Ekkán mosóitoré añárar sogór uore dekídde. Sair bar fañs bar endila mosóit bañder. Kintu mosóit iín bañdíbar age kolofore ontor thík gorí mosólli toiyar óon accíl. Mosólli zodi toiyar óito, dinor uore estekamot tákito, decór cetona bedona, decór fikir zodi tákito, aziya decór mazé mori faittám, decót zai faittám. Edún faáror bútore manúic no morito. Te bidiyó tole din ki gom lar de né, faní banor bidiyó gom no lar, bidiyó itarar kintu lo. Faáror bútottún hali egare taré lamai di itarar bidiyó tulo. Itarar kin hoó hotá. Añára háibar rul keén gorér? Guñça bosórot mazé, bosóror for bosór eçe faáror bútore zindigi gorédde manúic únor ki obosta? Manúic únor bou fuain hoçé? Manúic ún hoçé? Manúic ún aijja Arkanor zobinor mazé Zalem ókkolor loi mukabela gorer, zore bizer, roide furer, cíte hafer. Sirikcar obab, hána fanir obab, yar foreyó fissá no zai, cámmor mikká zai diyére, thaime thaime, thaime thaime zalem terrorist Mog ókkolore attack gorer. Yián onora buzóno, tekóno, cúkuriya goró. Cúkuriya zodi goijjó de óile Allah cúkuriyar bodola Allah niyamotore barái dibo, decóre añáráre dibo. Bidiyo tulile honó gom lagedde no. Hotár mazé zodi búl truti óile maf gorí diban buli acá gorir. Búl óit fare. Búl yiánoré cóncodón goró. Manúic ókkole búl goré. Manúic ókkolottún búl asé. Kintu búl yiánor fisóne lagi somalosona noó, ibáre rulor uore tula yián asé de. Islam yián hoiyé de, Islam yián dahái diyé de. Te híte óde Arkanor. Te hítare Bangladecót no biya no foittó. Te Bangladecót óiye de. Te ítare Bangladecór maze ítare yó no biya no foittó no. Te ítare kiyólla Bangladecót biya óiye? Te ítare yó no biya no foittó. Ítar maa bafottú. Hoçé Allar hókum loi kéla kéli der. Iín Allaye hoiyé de, fuain suain. Duniyait zormo dibolla. Te de Allah taala hotá hoór de na. Ite hoçé Arkan hoór de. Ite Bangladeci niki? Ite Naisongor. Ziba Kukilinga asé, itar maina. Ite media boinne diri ehón eçe no táke malla Amerikar no hoçé. Te etolla koumore koume luksan goredde, koumore koume dóngco goredde. Bangladecor manúice goredde no. Rohingyare Rohingyaye dóngco goredde, borbad dedde. Dahór de no ne, maramari, haçahaçi, Mogore zaiyóre maribólla zono tiyar nai, Mogor dalali goríbolla de, Mogor tabegiri goríbolla tiyar. Dala dala no óile fargari der Mog bagire. Mane Mog bagiye tuáñrar maijjé de fora kengori felaiyó? Kengori fora felaiyó? Mog bagiye tuáñrar maa boin zana goijjé de, kotol goijjé de, onot furai diyé de, kengori fora felaiyó? Toi iín óilde nafarmani koum. Etolla Allar gozob hámica tarár uore aiyér de. Kiyóre musolmani nai. Musolmani ham ekkán uddá no goré. Zeduggún kemon manúic asé, nizor fuain ken bafe zorai de, gura gura masum. Beçire mari fele, zorai diye, zorai diye, gura gura masum fuain. Iín zorai der. Masum masum fuain kidnap gorí asé, meçi fútore mari feler. Tiañ 3 lak, 3 lak 80 házar tiañ loi. E masum ókkol kidnap gorí mari, iín musolman né? Iín musolman hoile guná no óibo? Iín musolman né? Haiwan ókkol. Guri guri masum. Tuáñra kidnap gorí, kengori mari feler, kengori zorai di feler, tuáñra hon kisimot, tuáñra duniyat Allattú hári fariba, Allattú basi fariba. Tuáñra hisab kitab no óibo. Hodin táibi duniyat? Tolla koumore koume luksan no goró. Koumore koume attack no goró. Koumore koume ekkán luksan óde hotá ar zonor hókumotoré no hoó. Tuáñr koum. Tuñí yó hé koum. Añí yó hé koum. Koumore tuáñra basailo. Koumoré ar luksan goitte goitte hoto goriba? Arkanot zai Mog maijjé de asé né? Zedukkún Rohingyare kotol goilla, mailla, mane partir nam di di, parti hoi hoi, mane eçe Bangladecor hodde añára Arkanot faraiyí, yián hoi, nottú táiyore naikkán surittú fotó mari dibo. Hodde añára Arkanot. Te misá hotá hoóde ítarar Allar laánot no. Te iín dúka ókkol, dúkabazi, dúkabazi, beggún dúka. Te midiya ite fuain no biyai, te hoile bole fuain no biyaibo. Allaye hoiyé de. Fuain duniyar uore zormo de fua íba uggúa bála dindar óile, Allar Rosulor ham gorédde, héndilla fua óile. Te duniyait íba hodin ajor faibo? Fuain suain tuñí keéngori bon goriba, hín Allaye dekdé. Tuñí uggúa banai fariba né e fuain? Ze hoór, íte uggúa héndilla fua banai fariba né? Taré hone banaiyé? Yián tattú malumát asé né? Taré hone banaiyé? Tattú nuwa no goittó né? Te teke aiccé. Taré no biya no goittó. Iín hodin hotá buli hoódde né? Héndilla hotá hoilé bála no. Allah taala hotá hono bái ende no hoiye. Ótolla báiyain, buzí sindi hotá hoó. Zeén hotá hoilé bála no, Allah naraz óibo.